Suksma aturang titiang majeng ring pangenter acara, santukan galah sané becik puniki prasida kapica ring padéwékan titiang. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung titiang nglantur amatra pinih riin, lugrayang titiang ngaturang puja pangastuti ngarcan Ida Sang Hyang Paramakawi, sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, mawastu Ida dané ping kalih titiang prasida ngamanggihan karahajengan sakadi rahinané mangkin. Malarapan antuk puja pangastuti, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Manggala lan para angga panuréksa sané wangiang titiang, para panuntun sané kusumayang titiang, asapunika taler para pamilet lomba pidarta basa Bali sané banget tresna sihin titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi ngawetuang daging pikayun miwah wirasa ring sajeroning nyujur jiwa paripurna malarapan antuk Bulan Basa Bali. Rahinané mangkin titiang jagi ngawetuang pidarta sané mamurda Basa Bali pinaka bantang ngaptiang catur purusarta. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring aab jagat sakadi mangkin, sané ketah kabaos era globalisasi, aab jagat awor tanpa wates. Wénten makadi ajerih pikayun saking para krama Bali, indik basa Bali pacang rerep. Napi mawinan sakadi asapunika? Santukan panglimbak ilmu pengetahuan miwah teknologi tanpa wates. Nyliksik, nyluksut ring kauripan krama Baliné. Indik punika mangda iraga prasida sayaga nampesin kawéntenannyané. Mangda panglimbak puniki prasida kawigunayang taler kanggén nglimbakang basa, aksara miwah sastra Baliné. Panglimbak tur palestari basa Bali puniki malarapan antuk Bulan Basa Bali. Uningké iraga napi mawinan kalaksanayang Bulan Basa Bali puniki? Kawéntenan Bulan Basa Bali puniki wantah sinalih tunggil program sané kapikamkam olih pemerintah Provinsi Bali ri sajeroning ngawedar, nglestariang, tur nglimbakang basa, aksara, miwah sastra Bali sané nganutin Perda Nomor 80 warsa 2018. Indik penggunaan miwah perlindungan basa, aksara, miwah sastra Bali, serta penggunaan Bulan Bahasa Bali ring rahina mangkin. Kawéntenan pergub puniki wantah becik pisan kanggén ngametuang panglimbagan sakadi rahinané mangkin. Ida dané sané wangiang titiang. Basa Bali wantah sinalih tunggil baga ring agama tur budaya Baliné. Pinaka anggén unteng malarapan antuk nyujur jiwa paripurna punika madasar olih catur purusarta. Uningké iraga napi nika catur purusarta? Catur purusarta mawiwit saking tigang kruna. Catur, purusa, miwah arta. Catur mateges papat utawi petang. Purusa mateges jiwa, miwah arta sané mateges tetujon iragané maurip ring mercapada puniki. Catur purusarta sajangkepnyané inggih punika tetujon papat sané prasida kaanggén malaksana ring kauripané puniki. Papahan saking catur purusarta punika wénten dharma, arta, kama miwah moksa. Kapertama inggih punika dharma. Basa Bali kaanggén malaksana piranti, malaksana anggé madasar antuk dharmané punika. Conto sakadi nglaksanayang napi sané sampun kawedar olih sastra-sastra miwah piteket-piteket sareng panglingsir iragané. Kaping kalih inggih punika arta. Sira sané maosang basa Bali punika wantah basa kuna utawi basa sané nénten prasida ngamanggihin pangupa jiwa. Punika nénten manut pisan. Santukan mangkin akéh sampun kauningin. Wéntennyané panyuluh basa Bali. Wéntennyané guru basa Bali. Dosén basa Bali. Miwah generasi milenial uning. Wénten YouTuber basa Bali. Wénten selebgram basa Bali. Nika sami prasida ngamanggihin napi sané kabaos arta madasar antuk dharma. Kaping tiga inggih punika kama. Yéning sampun iraga ngametuang napi sané kabaos arta madasar ban dharma, pastika iraga prasida nagingin napi sané kapining antuk kama punika. Kaping untat inggih punika moksa. Niki wantah tetujon iraga maurip ring mercapada puniki. Yéning sampun iraga jangkep malaksanayang kama, arta malarapan antuk dharma, prasida nyujur jiwa iraga paripurna. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Yéning cutetan titiang indik daging pidarta titiang, inggih punika utsaha ngawedar, nglestariang tur nglimbakang basa, aksara miwah sastra Baliné. Mangda nyujur jiwa paripurna malarapan antuk catur purusa arta. Ngiring iraga sareng-sareng ajegang basa, aksara miwah sastra Bali mangda nénten rered. Yéning nénten wénten basa, aksara miwah sastra Bali puniki, nénten wénten malih Bali sané kaloktah ring dura negara. Bali sané kaloktah antuk Pulau Déwata miwah Pulau Senggigi. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi asapunika sané prasida atur titiang majeng ring Ida dané. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, titiang nglungsur geng rena sinampura. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.